Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlere nasıl düşük bütçeyle YouTuber olunur, nelere dikkat etmelisiniz, ışığa, sese nasıl yatırım yapmalısınız? Öncelikle YouTube'da dikkat etmeniz gereken hususlar neler? YouTube'un algoritması nasıl çalışır? Onlar hakkında biraz konuşacağım sizinle. Öncelikle yakın bir arkadaşım, 7 subaylıktan tanıştığım bir arkadaşımın ofisine geldim. Burada onun kanalı için birkaç içerik çekiyoruz. İsterseniz onu da kartlardan takip edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere böyle rastgele çekimlerde, ışıkta, görüntüde bazı hatalar olabiliyor. Işığı iyi ayarlamazsanız böyle patlamalar veya gölgede kalabilirsiniz bu şekilde. Doğru açıyı, doğru ışığı yakalamanız için öncelikle doğru pozisyonu konumlandırmanız gerekiyor. Aynı şekilde duvarın arkasına geçerseniz, duvarın tam önünde durursanız da gölgeler sizi her zaman rahatsız eder. O yüzden arka boşluğu biraz daha uzağa, sonsuzluğa ayarlayabilirsiniz. Yeşil perdeye bir yatırım yapmak istemiyorsanız bu şekilde kapalı mekanlarda da çekim yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle sizin bir YouTube üyeliğiniz olduğu ve kanalınızı açtığınızı varsayıyorum. Bu konulara değinmeyeceğim. Ses konusunda ise görüntü hani bir şekilde halledilir ama ses montaj kısmında da sorun çıkartabiliyor. Dolayısıyla şu şekilde yakamda bulunan ucuz bir, yani yaklaşık ortalama 150 lira 200 lira bandında mikrofonlarla da işinizi çözebilirsiniz. Ses çok önemli gerçekten YouTube'da. Ne gördüğünüzü değil, ne anlattığını dinliyorsanız eğer, içerinizde bir şeyler anlatırken bunlar anlaşılmaz kelimeler eksik çıkıyorsa bunlar büyük sorunlara yol açabilir. İzleyici sizin videonuzu takip etmeyebilir, videodan çıkabilir. Bu da videonuzdaki algoritmanın bozulmasını sağlar. Dolayısıyla daha iyi bir ekipman alamıyorsanız, maddi gücünüz buna yetmiyorsa bile en ucuz ekipmanlarla en düşük kalitede, yeterli ölçüde video çekimine başlayabilirsiniz. Eğer gece çekimi yapmak isterseniz de telefonunuzun veya işte o an neyle çekiyorsunuz, elinizdeki ekipman neyse gece çekimi özelliği olduğundan emin olmanız gerekiyor aynı zamanda. Eğer gece çekimi yoksa günün ışığından yararlanmanız gerekiyor. Bunun için havanın nasıl bir günde olduğunu hava durumundan takip etmeniz gerekiyor. Ev ortamındaysanız da aynı şekilde gün ışığından faydalanmanız lazım. Güneş kaçta batıyor, kaçta doğuyor kontrol etmeniz gerekiyor o gün için. Aynı zamanda bu güneşin açısını da odanıza veya çekim yaptığınız alana uygun halde kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer dışarıda bir çekim yapacaksanız da ses konusunda dediğim gibi en önemli faktörlerden bir tanesi mikrofonunuzun rüzgara karşı duyarlılığı. Eğer mikrofonunuz rüzgara karşı hassas bir mikrofonsa ve üzerinde dead cat denilen, yani ölü kedi diye tabir edilen bu tüylü olan mikrofonlardan yoksa rüzgar konusunda sınıfta kalacaksınız demektir. Ses konusunda değinmek istediğim bir diğer nokta ise sesi iyi ayarlamanız gerekiyor. Yani eğer sesiniz çok fazla desibellere, yüksek desibellere çıkıyorsa bu sesinizde bir patlama yaratabilir. Bunu montajda düzeltmelisiniz veya çok kısıksa bunu yükseltmelisiniz. Onun haricinde ses konusunda şunu söyleyebilirim. Videolarınızda müzik kullanıyorsanız bu ses geçişleri arasında sesler yükselip alçalıyorsa bunlar sorun yaratabilir. Yani izleyicisi sizin videonuzu izlerken ses ayarlarıyla oynamaması gerekiyor. Yani sizin sesiniz birden yükselip müzik girip araya daha da yüksek veya birden sesini kısılıp müzik girdiğinde çok yüksek sesleri çıkıyorsa bu sorun yaratabilir. Videonuzun kalitesini düşürebilir aynı zamanda. Onun haricinde müzik eklemekten bahsettim. Eğer videonuza müzik ekleyecekseniz eğer bunların telifinin olmadığını, telifsiz bir müzik olduğundan emin olmanız gerekiyor. Eğer telifsiz müzik kullanıyorsanız bile bu müziklerin bağlantılarından, linklerinden videonuzun alt kısmında bahsetmeniz gerekiyor aynı zamanda. Evet, ekipman olarak ses konusunda bu şekilde tavsiyelerde bulunabilirim başlangıç seviyesi için. Sabit bir çekim yapmak istiyorsanız bir tripod alabilirsiniz. Tripodun fiyatları çok düşük meblağlardan çok yüksek meblağlara çıkabiliyor. Bu şöyle söyleyeyim 150-200 liradan başlayıp birkaç bin liraya kadar ulaşabilir. Daha da fazla olabilir kullandığınız ekipmanın tripoduna bağlı olarak. Ben en ucuzlarından bir tanesini size göstereyim. AliExpress'ten almıştım 2-3 yıl önce. Hala işimi görüyor. O zamanlar 150 lira civarında almıştım. Şu şekilde size tanıtayım. Benim kullandığım şöyle daha ışıklı bir alanına geçelim. Çok düşük maliyetli bir tripod. Şurasında açılarını değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Şu vidaya istediğiniz aleti takabiliyorsunuz. Bir fotoğraf makinesi, farklı bir mini pod. Üzerine daha ekleyebilirsiniz ne uygunsa kullandığınız cihazlardan. Şu su terazisinden açısını ayarlayabiliyorsunuz. Hani doğru açıda mı çekim yaptığınızı kontrol edebilirsiniz. Şuradan yüksekliğini kontrol edebilirsiniz. Aynı şekilde. Bacak kısımlarından da açısını ve diğer yükseklikleri eğer isterseniz açıyı da verebilirsiniz aynı zamanda. Şu şekilde. Tripod kısmında dediğim gibi çok
para harcamanıza gerek yok. Sizin ilk başta maliyet olarak işinize görecek tek şey bir mikrofon olmalı benim tercihim. Bir de filigran konusu var. Videolarınızın sağ alt köşesinde abone ol butonu olarak gözüken filigran butonları var. Bu butonlar kullanıcıların dikkatini çekerek buradan da abone sayınızı arttırabilirsiniz aynı zamanda. Bu filigranı eklemek için YouTube'unuzun ayarlar kısmından marka özelleştirme gibi bir şey olması lazım. Oraya tıklayarak bir PNG dosyasıyla YouTube filigranı ekleyebilirsiniz. YouTube filigranı içinde Google görsellerde YouTube filigranı yazarak arattırabilirsiniz. Bu çok kolay bir şey. Bu şekilde güncelleme yapabilirsiniz aynı zamanda. Bir de etiketler konusu var. Videonuzun içeriğiyle alakalı ana başlığa ve açıklamaya sığdıramadığınız ve bunlarla eşleşen etiketlerden yararlanmanız, faydalanmanız gerekiyor. Bunlar içinde birkaç site var. İsterseniz yorumlarda onlardan bahsederim. Bu sitelere videonuzun içeriği hakkındaki ana başlığı temayı yazarak videonuz hakkındaki diğer etiketlere ulaşabilirsiniz. Bunlar hızlı sonuçlarla aynı şekilde etiket yapmanızı hızlandıracak web siteleri. Bu web siteleri sayesinde de videonuzun etiketlerini hızlıca tamamlamış olabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu nasıl çektiğimi merak ediyorsanız, elimde tuttuğum ekipman nasıl çalışıyor diye, onu da daha önce videosunu çektim. Kartlara eklerim. Oradan da takip edebilirsiniz. Videosunu izleyebilirsiniz tanıtımını. DJI Mobile OM4 ile çekimini yapıyorum şu anda. Takip özelliği var ve kafamı nereye çevirirsem o yönde beni takip ediyor. Bunun hakkında detaylı bilgi de o videodan ulaşabilirsiniz. Bir diğer konu ise bilgisayar ve montaj kısmı. Montaj hakkında YouTube'da çok fazla içerik var. Montaj programları hakkında. Bunları YouTube üzerinden ulaşıp hangi programlarla montaj yapmanız gerekiyor ve hangi bilgisayar özelliklerine sahip olmanız gerekiyor, bunları kontrol edebilirsiniz. Benim bilgisayarımı merak ediyorsanız eğer hemen şöyle göstereyim. Benim bilgisayarım Dell Alienware AV17 inçlik bir bilgisayar. Bu bilgisayardan çok memnunum. Üzerinde 16 GB RAM, 8 GB da ekran kartı bulunuyor. Benim işimi gayet iyi görüyor. Çok fazla programı aynı anda çalıştırabiliyorum. Orta seviyeli bir bilgisayar. Maalesef şu anki fiyatları 15.000 TL bandında bulunuyor. Bu bilgisayarda eğer merak ediyorsanız araştırabilirsiniz. AW17 olarak 17 inçlik Dell'in Alienware serisindeki bilgisayarını inceleyebilirsiniz. YouTube'un algoritmasından bahsedecek olursak 3 adet meta veri var. Bunlardan birincisi öncelikle sizin thumbnail dediğiniz videoyu açmadan önce ana ekranda gözüken ve arama sonuçlarında gözüken küçük resimden bahsediyorum. Bu resim dikkat çekici olması gerekiyor. Çok karmaşık yazılar bulunmaması gerekiyor içerisinde. Net, sade, olabildiğince az kelimeyle, bir iki kelimeyle, basit resimlerle kullanıcının aklında aradığı soruyu yanıtlayacak görseller olması gerekiyor. Bu görseller videoyu içerisine çekmesi lazım. Videonun başlık kısmı aynı şekilde iyi araştırmanız lazım. Google Trendlerden bakabilirsiniz veya anahtar kelimelerden bakabilirsiniz. O sıralar ne çok araştırılıyorsa onun hakkında bir videolar çekebilirsiniz. Ek olarak açıklama kısmı var. Açıklama kısmındaki kelimeler video başlığıyla eşleşmesi gerekiyor. Aynı zamanda bu kelimelerin thumbnail denilen yani küçük resimdeki içerikle eşleşmesi gerekiyor. YouTube bu verileri birleştirip bir süre içerisinde yaklaşık bir hafta içerisinde çalıştırıyor. Yani arama sonuçlarınızda sizin videolarınız ne kadar alakalı, bu videolar ne kadar çıkabilir, çıktığı zaman yüzde kaçı izleniyor, YouTube verileri algoritmasını çalıştırıyor. Eğer alakalı sonuçlarda sizin videolarınız önerildiğinde, videolarınız tıklandığında ve izlenme oranınız %100'e yakınsa, ne kadar yaklaşırsa, mesela %10 kötü bir sonuç, %50 iyi bir sonuç ve yukarısı. Bu verileri birleştirdikten sonra algoritma sizin hakkınızda, sizin açınızdan lehinize çalışır ve videolarınız üst sıraya çıkarak daha fazla gösterim elde etmeye başlar, daha fazla önerilmeye başlar ve videolarınız kısa süre içerisinde daha fazla izlenmeye başlar. Bu şekilde sonuç elde edebilirsiniz. Aynı zamanda videonuzun reklamınızı yapmayı unutmayın. Videonuzun altında çıkan işte beğen, abone ol gibi butonları koymayı unutmayın. Bunlar videonuzu izleyen kişinin, beğenen kişinin abone olmayı hatırlatma çağrısıdır. Bazı kişiler videonuzu beğenir fakat abone olmak o an aklına gelmeyebilir. Daha sonra sizi bulamayabilirler. Alakalı içerik izliyorsa bunları çok abartmadan videonuzun içerisinde kendi kanalınızın reklamını yapabilirsiniz. Çok abartılan videolar bu reklamları yaptığınızda, kendi kanalınızın reklamını çok fazla yaptığınızda itici gelebilir, samimi gelmeyebilir. Videonuzda en önemli özelliklerden bir tanesi samimi olmanız gerekiyor. Videonuzun ne kadar, yüzde kaç oranında izlendiği önemli olan şey aslında. Yani videonuzun kaçta kaldığı değil, tık alan kişi o videonun yüzde kaçını izliyor. Önemli olan nokta bu aslında. Bir diğer triklerden bir tanesi ise videolarınızın sağ üst kısmında bulunan kartlar butonu. Kartlarla diğer videolarınızı atıfta bulunursunuz. Bu videolar diğer videolarınıza yönlendirme sağlar. İçerikle alakalı bir yönlendirme yapabilirsiniz bu konuyla alakalı. Bu da diğer videolarınızın izlenerek genel izlenme oranınızı artırmanıza yardımcı olur. En önemli özelliklerden bir tanesi ise videonuzun içerikleri global ise, yani sadece yerel halka hitap etmiyor ve genel dünya üzerinde bir ilgi alanındaysa
kısa bu videolara altyazı ekleyebilirsiniz. Altyazı eklerseniz eğer video başlığı ve altyazılarla birlikte o yabancı dilde gözükecek o videolar. O kişi YouTube'u hangi dilde kullanıyorsa o dilde gözükür. Dolayısıyla küçük resimde de bir güncelleme yapmanız gerekiyor. Yazıları farklı dilde yazabilirsiniz, altyazıyı ve video başlığını. Fakat küçük resim Türkçe hazırlarsanız eğer bu sorun yaratabilir. O yüzden genel global bir video hazırlıyorsanız o videolar için küçük resminize yazı koymamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde globale de oynayabilirsiniz. Kitle oluşturmanız için en önemli konulardan bir diğer tanesi ise diğer sosyal medya mecraları iyi kullanabilmek. Yani şu şekilde Instagram ve Facebook üzerinden veya Twitter üzerinden hangisinde hesabınız varsa yoksa bile açarak oradan da farklı bir kitle oluşturup bu kitleyi de YouTube kanalınıza yönlendirebilirsiniz veya bir blog sitesi açarak burada kanalınızdan bahsedebilirsiniz. Diğer mecralardan da kitle çekerek kanalınızın daha hızlı büyümesini sağlayabilirsiniz. Yeni başlayanlar için diğer önemli konulardan bir tanesi ise video sayısı. Haftalık bir tane mi video atmalıyım, 3 tane mi atmalıyım diye düşünüyorsanız atabildiğiniz kadar çok atın. Özellikle viral konular olması lazım. Genele hitap eden konular olması lazım. Güncel konular hakkında videolar paylaşmak istiyorsanız eğer bunlar herhangi bir kitleniz olmadığı için izlenme oranı çok düşük olacaktır. Çünkü güncel konuları arama kısmında güncel kanallar ön plana çıkmasından dolayı siz çok fazla önerilmeyebilirsiniz. En çok aranan konular hakkında viral videolar yaparsanız eğer videolarınız daha fazla öne çıkar. İlk haftalar en az 3 tane, 4 tane haftada video atarak kanalınızın daha hızlı gelişmesini sağlayabilirsiniz. Başka bir konu ise videonun uzunluğu. Videonuz ne kadar uzun olursa YouTube için o kadar iyi, fakat bu videonun izlenebilir olması lazım. Videonuz izlenmiyorsa, yani 1. dakikadan veya 10. saniyeden videonuzu izleyici kapatıyorsa, izlenme oranı dediğimiz konu düşükse eğer bu video önerilmez. Yani boşuna çok uzun sürelerde video çekmiş olursunuz. Dolayısıyla videonuzun optimum seviyede uzun süreli olması gerekiyor. Yani videonun içeriği buna imkan sağlıyorsa, yeterince konu varsa detaylandırabiliyorsanız bu şekilde uzun tutabilirsiniz videoyu. Fakat boş yaparak videoyu uzun tutmanız bir anlam ifade etmiyor YouTube için. İzlenecekse eğer, içerik kaliteli ise ve doluysa videoyu uzun tutmanızda fayda var. Çünkü YouTube sizin izleyiciyi ne kadar YouTube'da tuttuğunuza bakıyor. Siz YouTube için bir müşterisiniz sonuçta. Siz ne kadar YouTube'da müşterinizi çekiyorsunuz ve orada tutabiliyorsanız YouTube sizi daha fazla önermeye başlıyor. İçerik bulma konusunda ise videolarınızı içerik bulmakta zorlanıyorsanız şu şekilde bir sonuç elde edebilirsiniz. Yani daha önce yaptığınız birkaç video varsa bunların başlıklarını YouTube'da aratarak rakiplerinizin diğer çıkan sonuçlardaki kanalların hangi videoları üretmişler, hangi içerikleri paylaşmışlar ve bu içerikler arasındaki en çok yükselen, en çok popüler olan videoları kontrol ederek bu içerikler hakkında siz de bir içerik üreterek video paylaşabilirsiniz. Bu sayede hani içerik bulmakta zorlanıyorsanız eğer sonuca ulaşmış olabilirsiniz. Sonuçta YouTube algoritması sizi rakiplerinizle kıyaslayarak büyümenizi sağlıyor. Yani şöyle söyleyeyim, sizinle aynı konuda, aynı fikirlerde video paylaşan üreticilerin sağ tarafında bulunan önerilerde sizin videolarınız aynı şekilde paylaşılıyor, öneriliyor. Dolayısıyla rakiplerinizle beraber büyümeye çalışırsanız eğer onlar üzerinden de aynı şekilde kullanıcı çekmiş olursunuz. Yani şöyle söyleyeyim, rakiplerinizden daha iyi videolar çekiyorsanız rakibiniz 1000 izlenmesi var. Sağ kısmında videonuz çıkıyor ve izleyici kişi bu videoyu beğenmezse sağdaki, yani sizin videonuza tıklamış oluyor. Dolayısıyla rakibinizin önüne geçmiş oluyorsunuz. Önemli konulardan bir tanesi ise bu YouTube için maddiyat çok önemli değil. Yani videolarınızın içeriği, kalitesi önemli. Ne anlattığınız önemli. Anlattıklarınızın bir değer katması önemli. Samimiyetiniz önemli. Eğer yaşamadığınız, yapmadığınız şeyleri anlatıyorsanız bunlar samimi gelmeyecektir izleyiciye ve videolarınız çok daha az izlendiği için izleyici bu videoları kapatacaktır. Dolayısıyla samimi olun, yalan söylemeyin. İçeriklerinizden yaşamadığınız şeyleri anlatmayın. Önemli konulardan bir tanesi de not alın. Sürekli içerikleriniz hakkında, düşünceleriniz hakkında, öğrendiğiniz şeyler hakkında not alın. Nereye not aldığınız önemli değil. Önemli olan o nota hızlı bir şekilde ulaşıp ve bu notları güncelleyebilir olmanız gerekiyor. Bu notlara ulaşamıyorsunuz, herhangi bir yerde kayboluyorsa ve farklı bir yerlerde sürekli farklı notlar alıyorsanız bunun bir anlamı yok. Notlarınızın ulaşılabilir olması gerekiyor. Dolayısıyla telefonunuzu sürekli yanınıza taşıyorsanız, örneğin telefonunuzun notlar uygulamasını kullanabilirsiniz. Bunu bilgisayardan da ulaşabilirsiniz. Telefonunuzdan da, tabletinizden de ulaşabilirsiniz hızlı bir şekilde. Önemli olan nokta bu notlara hızlı ulaşabilmek. Aynı zamanda bu notlara bir hedef ekleyin. Hedefleriniz olsun. Hedeflerinize ulaşmak için çabalayın. Emek harcayın. Emeğinizin karşılığını er ya da geç alırsınız. Önemli olan istemek. İsteğiniz hakkında da emek harcamak. Emek harcadıktan sonra istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. Önemli olan ne kadar istediğiniz. Anlattığınız
anlattığım konular hakkında kaçırdığım veya aklınıza takılan, anlamadığınız konular varsa yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Yorumları hızlı bir şekilde dönüş yapmaya gayret ediyorum. Saçma olduğunu düşündüğünüz bir şey bile olabilir. Kesinlikle çekinmeyin, yorum yazın ve ben bunlara hızlı bir şekilde dönüş yapacağım. 7/24 yorum atabilirsiniz ve hızlı dönüş alacağınızdan emin olabilirsiniz. Bunu diğer videolarımda aynı şekilde gözlemleyebilirsiniz ne kadar hızlı dönüş yaptığımı. Aklınızdaki sorulardan lütfen çekinmeyin ve aşağıya da beraber tartışmaya bekliyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.